Bij de kraan. Zo, daar met 2000. Ik heb nog hier weer, jongen. Ja, ja, ja. Dat is douchen, denk ik. Nee. Moet op laten drogen. Dat is goed voor je huid, hè. Ja, dat is waar, hè.